Frenk künleriniñ tantanalı açıluvı Qırımnıñ medeniy paytahtında Bağçasarayda Dos-doğru olsaq devlet sarayınıñ territoriyasında olıp keçti. Merasim ulu qırımtatar mütefikir İsmail Gasprinskiyniñ mekânına gülçemberlerniñ qoyuluvı ile başlandı. Bir asırdan ziyade İsmail Gasprinskiy şarq alemine yol açtı, desek yañlışmamız. İzuçaya Frantsiyu, rasskazıya o Frantsii, Frenkistan aqqında malümat toplağanda, memleketlerni ögrengende, İsmail Gasprinskiy bizge Avropa, dünya degerliklerini berdi. Eger bugün biz onıñ asabalığına diqqat ayırsaq, eminim ki, çoqusı meseleler çezilir. Gülçemberlerniñ qoyuluvından soñ musafirler Larişes adlı tarihiy qoruv müzeyine yol aldılar. Tamam bu müzeyniñ fondlarında frenk ressamı Ogüst Rafeniñ dört asıl nusha resimleri saqlanmaqta. Qırımdaki frenk cemiyetiniñ qoltutuvı ile onıñ sergisi açıldı. Eti rabotı posvyaşçenı. Bu eserler Qırım mevzusına bağışlanğan. Ogüst Rafe, yarımadamızda 1837 senesi Anatoliy Demidovnıñ ekspeditsiyasından beraber bulundı. Öz eserlerinde o Qırım manzaralarını, çeşit halqlarnıñ sıfatlarını tasvir etti. Qırım frenk cemiyeti on sekiz yıl evelsi meydanğa keldi. Bütün bu yıllar devamında cemiyet hadimleri tarih ve medeniyet ile oğraştılar. Bu sefer de tedbir çerçivesinde ilmiy-ameliy konferentsiya olıp keçti. Segodnâ u nas posvâşçeno. Bugünki tedbir tek Frenkistana degil, Qırımğa da bağışlanğan. Frenkistan yarımadamız ile çoqtan diplomatik munasebetleri ile bağlı. On altıncı asırda Qırımnı seyaatçılar, bazirgânlar ziyaret ettiler. On yedinci asırda ise resmiy olaraq Bağçasarayda, soñra Aqyarda konsullar çalışmağa başladılar. Frenk medeniyet künleri Larişes adlı tarihiy qoruv müzeyinde ötkerilüvi tesaddufen degil. Müzeyniñ fondları tamam Frenkistanda teşkil olundı. Müessiseniñ adı frenk tilinden baylıq kibi tercime etile. Vo Frantsiya mı planiruem. Frenkistanda biz Pariste, Venitsada Larişes adlı müzeyniñ fondlarında bir sıra sergilerni taqdim etmek planlaştıramız. Leguriyanıñ yolbaşçılığı ile biz Genuel asabalığınıñ ögrenüvi ilmiy merkeziniñ tazelövi aqta añalaştıq. Bundan ğayrı, bir sıra sergilerniñ taqdimnamesi de planlaştırıla. Frenkistan tarihı ve medeniyetine dalmaq ve qol tutmaq içün çeşit milliy-medeniy muhtariyetlerniñ vekilleri de teşrif buyurdılar. Kimerleri öz teessuratları ile paylaşıp, tedbir teşkilâtçılarğa teşekkürler bildirdiler. Qırımda Belə bir tədbirlərin yaranması çox vacibdir. Çünki Qırım hal-hazırda buna möhtacdır, buna ehtiyacı var Qırımın. Ki bütün halqlar bir araya gəlsin, mehriban olsun, bir-birini añlasınlar. Bugün Fransa halqını daha da dərindən tanıdıq, daha da özümüze yaqın bildik. Это настолько обогащает внутренний мир. Böyle kibi tedbirler içki dünyanı zenginleştire ve frenk medeniyetinen tanıştıra. Merasimniñ soñunda kelgenler içün frenk klassik muzıkasınıñ kontserti teşkil olundı. Halqara yarış laureatları belli eserlerni icra ettiler. Teşkilâtçılar haber ettiler ki, kelecek tedbir mayıs ayında Gurzufta olması beklenile. Bu Frenkistannıñ milliy bayramı Peyğamber dögmesi, yani Deñ Landışa künüdir. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün.